Salut tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Infinite Flight, la 5e encore. Et oui, et vous voyez, j'ai pas joué depuis. Et oui, je vous attends, je suis là. Et aujourd'hui on va prendre le... Je sais pas en fait, hein. Ça fait quoi? Je vais prendre dédicace, je sais pas si tu me reconnais. Enfin, je sais pas si... c'est pas reconnaître ou pas, hein. Voilà. Je sais pas si tu te reconnais, mais c'est pour toi. Si je pense que Horseworth, c'est ça. Tu te reconnais, premier abonné. La classe, non. Allez, c'est parti les gens. Décoller de Paris. Paris Charles de Gaulle. PCTG. Abréviation de l'aéroport Saint. Après on fait un deuxième avion, je ne sais pas lequel. Pour moi, en France, les pistes sont vachement étroites. Regardez ça là, je sais pas ce que c'est. Ça là, vous voyez là, juste à côté de Rhodes. Décollage en toute douceur avec Swiss International Airlines. Je suis pas sûre de réussir, hein. Je vais pas y arriver.
Attends, je sais pas ce que ça donne. Hein. Si c'est moi, je mets pas. Je vais le faire. Je suis... C'est pas vrai. Voilà, réussi. Bon, ça touche un tout petit peu au début, mais c'est pas... Je pense que... Ouais. C'est bon. Sur la fin pour cet avion. Non, non, pas ça. J'ai juste envie de tous les faire. Voilà celui-là. La 340 de la maison d'Airbus. Des couleurs d'Airbus. Attendez 2 secondes. Putain, en plus j'ai pas fait exprès quoi. C'est bon. Voilà. Le deuxième plus gros de chez Airbus, hein, la 340.
Regardez comment ça fait. Et ça peut décoller comme ça, y a pas de problème. Oh, attention, j'en veux, putain. Je peux pas passer loin. Oh, pardon. Regardez comment ça peut décoller. Et c'est pas une blague. Hein. Putain, il faut juste un petit. Vous voyez, c'est un peu incurvé comme la 380 en fait. Je sais pas si vous voyez. Oh, le bruit, il est énorme. Bon, bah, on va se quitter sur cet avion. Hein, les gens. Et salut.